pirthe along, la ke Apel Buguri pulo. Amat Apel Buguri kachiki adim si non hi dolo, la methang abagan lo lake. Amat lake Apel Buguri ajati atum a variety do, hini kethom do, lake Apel Buguri abang lahelo, Kashmiri apel abang lo. Amat non men ave la, lasi phli pho a variety do, abang ingson lo, pen ingson abang ke pu abang pu no ho. Abang ke, abang le Bol Sunduri pulo. Nangtum ta igote mo chinipo, labang Bol Sunduri pu variety, Bol Sunduri lo amat. Bol son tholo se, han Bol Sunduri pu irkok lo. Pen ingson dolang, ingson abang ke ako apel, Kashmiri apel pu abang lo, lapu abang ho. Mo men te er klari lake. O men me ko abang er klari, mo men tang te. Sona ke eri ho, atum abang Bol Sunduri pulo. O, a Kashmiri apel abang atum abang ke. Labang Bol Sunduri. Atum abang ke Bol Sunduri. Lapen isi jati dolang, Thailand a variety dolang. Non labang ik detlo, tame dolang rong long. Labang thekep. Pen pensi abang a variety lo labang eh. Labang Thai green pulo tame, atum ke men sita aker kalilo, atum ke clear si doverpo. Ai non ta chomelo. Anke lapu vai pong nangpo. Non ta chophi nangpo lake. Chopo de ho. Ekdom dokpik. Chomepik. Sai khang lim ta. Jo, lake Thailand lo. Thailand a variety lo. Pen. To, kardom pajirlo nangtum, la media bituk atum aphanta. Neli men ke Sar Bikram Sapu. O, neli la dak kedo ke Anam Teplong Rongpi arong si do, ma dak sai tuki bom si do, ma so sai tuki along ansi online along platform theklonglo, son son ali do pu amat neli ta la apel bar buguri pulo, la chitiki pon amat non, amatsi la media nanglitum ahiri pen pachetari pusi vanglo, hungja along vanglo. Laso akheti klem neli pining si klem la, ma ali chetheklong si asonsi matha dolo. Lasi sung sungsi tiki ta sap capital abang invest nangpo sapso, first abang ke labang ahok lo, arong chom nangpo. Lapen lang abang do nangji. Ali do ason chetheklo. Non mat. Non le chiri ko-an bak dolo tiki? Oh, non mat ke neli ong-e lang. Chiri sira, Ingphar. Chiri sira ingphar doji ba something 2 bigha dokok thek he. Oh, arong abang arong pharo hini. Chu-e. Laso arong aphan kopi pilo nangli kapereng ahormu kopi? Aphrangsi abang kapereng ahormu abang lalo. Dak chenonghi abang kenangsot. La athema bojar along akhar ke inam un-e. Chenonghi totally organic lo, lasi chenonghi abang ke neli tai. Thanglong ta chenong pangrenglo lapen kaprek along mata neli namdam ansi tractor hini aphansi dak aholi khot long pen taidun longlo. Laso arong nangli ningkan kalo ke-etang? Ningkan mane lake aningkan ke pining del, pining si ke-e he. Amat achiklo isap pulote chu May malom pensi, May si last May lo ke-e he di. May si ke-e ma non an ke chiklo, aningkan isi pensi longphet lake. Ningkan hini thom pu nangne, ningkan isi pen longphet di. Eda aphrang te mesenpo he. Amat la non abang netum eder chet masi arong the-e, tame athe abang do he. Ko-an bak do-i la ingrong along pen? Ingrong along pen average langdam pute lim thomkep, lim thomkep ta phli pho an bak do. Ma lim phlikep dokok thek he. Thok along abang ke la ajum kidat ma, amidat mati. Ini ke lim thomkep dokok pining pensi he. Lalo. Amat nangli market along ko-an pen, ko-an bak longdun ma? Market along neli pu ini hisap phirkle tame pu thulmul hisap kuri pen neli 50-60 thousand bak along lo he pu. Ke kecho dolang pu, don rap dolang pu, pu pin machet hisap bak dalo he. Ke lalo. Ke non kilik tang ko-an bak dolo nangli? Ati tin bak dolo ma, mate? Percent bak ke 60, 65% dolang, non 35 bak dolang si itum pen ko nyap lo he. Mane lang si lepo? Lang si le lang. Tame le dapo le. Oh, wala le-et, lik-et te le rogi. Ke labangso ahormu la capital kepardam ke? TOA he. La Rongnam Dhor range dan itum hala nursery pen chongthum dam pen online si vanlo. Chongthum dam pen ten pen 80, 85 range si dolo amat poisa dam bote. 16, 17,000 ke dam de arong along si he. Ke la net kenam, ke la arong ketak henten lapu kahalu henten pen round figure pen pini 50 bak dampo. Arong along. Oh, kalilo, total pen he. Total pen. 50,000 bak dampo ni. Ke nong nong si 1L long pulote adha pen adha lelo. Lasi non la kethurmi ave atum aphan nangli ahin pen kopisi. Oh, neli message pi abang kangtung ma lalo. La choklem nangpo. Thang ichipabul te bang akhai atum keche atum kebi atum asonsi choklem ma. Ahalang nangpo. Non ako neli mathathu, Supreme cho-eji pu do, laso Supreme ta Inglin along ansi long Lanka hithi along achodamlo. Inglin along 200 pu. Amat lake pum ni pum thom le lik ta, amat ale do-i pusi matha ta neli klem-i. Lapen la umi atum aphanta neli aning rong pu alam ale le aphanta me klem te ale do abangsi neli pum tung choklem nangji ako. Labangsi neli pum tung. Lapen nangli la laso aphuthak pini agriculture pen lason kopine keron, lason pini ave sir, non mat ke avela. Non jogajog dobomlo chuni heta neli Diphu dunlo amat nangtum nangpulo, la sir atum pulo. Nanghumri vang pulo, dak Kheroni la jirpo pensi ADO ta bang vangji pusi si message longlo. Non mat ke kerap ke agriculture ahin department ahin, department li ke non mat avela. Thang pu ini buprup ri pen tangka pen hapen si pu cherap to temo pen cherap pensi neli pu sai klempo. Non lason nangli son labangso asai katiki pen non kaprek keklem-i dolang pulo laso bangso arong konat ne long ne? Oh, neli along nanghumri nangchok-i lake, nanglitum ajuri, nanglitum a-through li neli la contact number pipo. Ba neli WhatsApp along group pine avelang, hiri along avelang, social media along ave, mata neli mu abang do, neli mu ta dang develop dun, neli along. La Ruby Kramsa pu along Facebook account along dam te longpon ni total details longpon tong nelitum. La nelitum ta claim lo long total lapen lason la net pen puno la boundary heti. Mane anam jum hek pensi longji. Bajar along lo hi longji. Net pen nangnam te ho laso net ke nelitum 400 lo la. Square along. 20 feet si do, amat 400 amat inglong jaga nelitum pura chechinidetlo amat la long. Kaprek market along dam te lake ador sopik. Bang. Da itum ahin itum Assamese atum ke la hin i amat lason net puno kaprek kaprek boundary son boundary la boundary net tan longpon ni itum long la hui ahormu ta detail longpon edi. La matha nangnelo. Kili pen chinglok jap ta. La athe dodet pen aphi. Nanglitum la pine kanghu kanghi, pine botek bosu lahai pen. Ajo plak u vangdet nang pu abang ke vang ta vanglo he. Aphrang la net la hinghi lang song ta. Alan hinghi ku abang ku arum ku chuklo chuti ma itum ajo ton long ma. Wall plak ta vanglo la. Hingdet aphi ta ko aphi. Dolo hi son son ke dolo he, majok arong ta Karbi arong lasi. Choningri kangtung, nangtum mama la mo kelang atum aphanta choningri kangtunglo rong asor aphanta. Lahai abang cho-irep simi ador aso ingrong rong ni po don tin hem cho-irep te cho cholongji. Lapen hem long abang pen chohang asonte ning oi-e pulo amat ning ke-oi abang sapso do. Tame la message pi kangtung lalo, ingrong rong ni cho-e tame ador aso adon anam jum hek pen, akle don rap pen pen ni ke-o ta pi, ingrong rong ni he. Puta pi kangtung. Poisa ave pen ten pithap ta la, mo phila nam pi achok mata than bachini lo.